Reka Eloge Were Kaneza akomeza atubwira ibyo abandi bakandida bigenga ku mwanya wa perezida, haranatubwira icyo umukuru w'igihugu Perezida Pierre Nkurunziza yavuze amaze gutora. Amakuru Ijwi rya Amerika ryahawe n'abantu bari mu ntara zitandukanye isaha 10 z'umuhingamo nk'uko vyari bitegekanijwe, ariko hari uduce tumwe tumwe abari bakiri ku mirongo izo saha bari benshi, biba ngombwa ko umwanya wongerezwa. Mu ntara zitari nke kandi havuzwe umunsi wose abanywanyi b'umugambwe CNL bahagaritswe, abankiwe kugenzura itora hamwe n'abakubiswe. Abahagaritswe ahatari hake baciriwe imanza zikibiriraho, hamwe zikaba zaraye zikazokomeza kuri uyu wa kane. Eka n'abaserukira abigenga hari aho bafunzwe nko muri Gitega hagati na hagati mu Burundi. Bahejeje gutora, abakandida bigenga co kimwe n'abandi bagize ico babwiye Abarundi, uhereye kuri Dieudonné Nahimana, muto mu myaka kurusha abandi. Uko vyogenda kose mu bw'igihe c'amatora, nuko Abarundi n'Abarundikazi bose batahura yuko ata kintu na kimwe gifise agaciro nk'amahoro n'umutekano. Ibintu byose byoteza gukorwa mu rutonde kandi bigaca mu butungane, kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe cotuma hari Umurundi akomereka canke Umurundi apfa azira gusa yuko bamwe bemeye canke abandi batemeye ibijanye n'ivyavuye mu matora. Ariko kandi ababifitiye uburenganzira twarungitse mu kuduserukira mu mabiro y'amatora yuko bagira uburenganzira bukwiye gushobora gukurikirana neza ingene biriko biragenda. Nitwabona rero hariho ibitagenze neza, naho hariho amategeko abitunganya ingene dushobora kwitura ubutungane kugira ngo dushobore kuraba igihe ivyo bitagenze neza kugira ngo bishobore gukosorwa. Naho abantu bavuga bati vyagenze neza, hamwe bahejeje gushikiriza ingene amatora yagenze, twosaba yuko ari afise umunezero bobikora mu buryo atawundi yo kumva yuko atakaje uburenganzira bwe bwo Murundi, kuko aba abatsinze abandi nabo batashoboye gutsinda amatora. Eka na mugenzi we Francis Rohero asanga amatora adakwiye kuba intandaro y'umudugararo. Ubwa mbere nagomba ko gutora iba umunezero ku bantu, ntigisubire kuba umengo ni igihe c'ubwoba. Uravye ibintu vyandikwa, ibivugwa, umengo Uburundi bwagiye mu ngwano, umenga abantu baragowe, umengo hari igihava kiba. Nashaka rero ko amatora kaba akaryo k'akanyamuneza, abantu bumve yuko bafise iteka ryo gutora ico bipfuza, ikiza kubagirira neza, utamengo n'abantu baje kubagirira nabi, umengo hari ibara rigira rigwe. Ica mbere ni ico. Kigira kabiri, nsaba Abarundi bose ko igihe twagiye gutora bose babigira n'umuhamagaro, bumva ko bataje kunezereza naka, mugabo biraba ubuzima bwabo, bibaza bati mbega mu myaka iza tugiye kubaho gute? Nibaza ko ari ico nifuza ko abantu bumva. Nkaba nanashimye ko ahenshi nabonye ko abantu bitavye amatora, nkaba nifuza ko iki gihe kiba gitandukanye n'ibindi bihe byose twaciyemo. Ubwo butandukane Perezida Pierre Nkurunziza we yabubonye bugica. Ahejeje gutorera Mwumba wa Ngozi mu buraruka havuka, yabibwiye itangazamakuru. Amatora atandukanye ku mvo zitatu. Imvo ya mbere, amatora yabaye muri kahise n'amatora yabaye aniniya haje mu kuboko kw'abanyamahanga, ariko amatora no mwaka n'amatora atunganijwe n'Abarundi ubwabo batanze uburyo bwabo. Ubwira kabiri, aya matora tuyatunganije mu ndinganizo y'ubwizo shingiro Imana isoma ikibanza ca mbere. Muri kahise so kujya bimeze. Ubwira gatatu nuko aya matora tuyatunganije ata munyamahanga novuga avuye hanze aje kuyadurumbanya. Abo banyamahanga nabo batashitse ku rubuga ivyariko birahabera vyo babikurikiranye. Umwe muri bo atari n'ubusanzwe, Mike Pompeo, umunyamabanga ajejwe imigenderanire ya Amerika n'ayandi makungu, kuri uyu mugoroba mu kiganiro yahamenyesha amakuru yagize ati: "Dushinze ijisho Burundi aho abatora baroye mu mabiro y'itora uyu munsi. Ndinginga impande zose kwirinda gusotorana n'ukwemera ko haba amatora azira injyane, n'ukureka umunyagihugu wese gukora uburenganzira bwiwe bwa demokarasi." Mu bihanurwa n'ivyitezwe vyose, Perezida Nkurunziza ico adakekeranya na gato. N'ifoto itari nziza muri kahise ko kwitambika imbere vyavuye mu matora kwari kutamenya. Uwe ndazi neza yuko Abarundi bigishije za nyigisho zo kuzirikana igihugu, turamaze gutandukanya icasi n'ururo, tukivuza yuko uronse menshi aronse make bike bizovamwo byinshi. Nta muntu yama wa mbere iminsi yose. Uno munsi uratera imbere ugakunda, ejo bigakanka, nko guteragira. Umuntu agiye mu matora agiye guteragira, uno munsi akimbura, umwaka akimbura, undi mwaka ugasanga ntiyimbuye, undi mwaka yateragira ugasanga yimbuye. Turi mu mwimenyerezo rero yuko amatora ariko guteragira, urarimukimbura cyangwa ukarima karimarima. Kuva Burundi buvuye mu ntambara yahuze imigwi igwana y'Abahutu n'igisirikare caciziziwe n'Abatutsi mu mwaka wa 2005, ibaye inshuro ya kane butunganya amatora. Ayo uyu mwaka habaye hari 340,000 vy'impunzi ziri hanze y'igihugu. Eroje Burikaneza.